Góðir Íslendingar, gleðilega hátíð. Áramótin eru augnablik sem táknrænt fyrir framrás tímans. Nýtt ár tekur við á gömlu og tengir hið liðna við það sem verða skal, hjá hverjum og einum, fjölskyldu okkar og í lífi þjóðarinnar. Þetta hátíðleg stund sem gefur færi til hugleiðinga af ýmsu tagi. Hvað gefur lífinu gildi? Hvað geri við tíman? Og hvernig hlúi ég að þeim sem standa mér næst? Hvernig byggjum við landið okkar og varðveitum það sem við eigum hérna saman á Íslandi? Hvert og eitt okkar hefur sína sögu að segja frá árinu sem nú á enda. Og í brjóstum okkar bærast mismunandi tilfinningar á þessum tímamótum, allt eftir aðstæðum hvers og eins. Ár sem var einum gott og gæfuríkt var öðrum erfitt. Þannig gangurinn. Öll upplifum við sigur og þraut, en í flestum okkar togast á margvíslegar tilfinningar. Gleði og sorg, söknuður og von, stolt eftirsjá, væntumþykja, einmanaleiki. Í mínum huga eru áramótin tími skilnings og virðingar fyrir ólíkum aðstæðum fólks, en þau eru líka tíminn til að staldra við og líti eigin barm. Til að taka persónulega ábyrgð á því sem við höfum þó stjórn á sjálf í lífi okkar. Því þrátt fyrir allt margt undir okkur sjálfum komið. Þess vegna strengja sum okkar áramótaheit, sem gengur iðulega best ef við erum raunsæ og taka mið af aðstæðum, en felum leið í sér sterkan vilja til að vera og gera sitt allra besta. Það verður aldrei neitt fullkomið. En öllum hollt að hugleiða nokkuð á þessum nótum og áramótum. Því saman eru við mikil smegnug, en það hefst allt innra með okkur. Með ákvörðun það hvernig manneskjur við viljum vera, hvaða lífi við viljum lifa og hvers konar samfélagi við viljum tilheyra. Kæru landsmenn, ég elska Ísland og ég stolt af því að vera Íslandingur. Ísland frábært land, en við getum alltaf gert betur og við eigum að stefna hærra. Halda áfram að byggja landið, hlúa betur að fólkin okkar og tryggja öllum sem hér búa sæti við borðið. Tækifæri til að tilheyra og taka þátt í samfélaginu. Það eilífið verkefni. En það ekki annað hægt en að gleðjast yfir góðu gengi okkar Íslendinga í seinni tíð. Þökk sé fólkinu sem byggði landið, þökk sé eldhugum og eljusemi eldri kynslóða. Ég leiði oft hugan til gamla Lýtingsstaðahrepps í Skagafirði þar sem faðir minn var alinn upp miðja síðustu öld í hópi 8 bræðra. Á bænum var heitt vatn, en ekki kalt, þannig að hveravatnið var kælt í kútum í kringum húsið. Ég var alin uppi sögur af fyrstu gúmmístígvélunum og hvað það breytti miklu að vera ekki alltaf votur í fætuna. Og eitt árið, þegar líða tók að jólum, þá fékk faðir minn að dela gosflösku með bróður sínum, þar sem þeir fengu sér hvor sinn sopan á dag með röri. Öll eigum við fjölskyldusögur í þessum dúr. Það ekki svo langt liðið. En þegar ég kom síðast að Ljósalandi, þá hugsaði ég með mér að ég myndi allavega ekki treysta mér til að ala upp 8 gaura á þessum fermetrafjölda í dag, eða við þessar aðstæður yfir höfuð. Já, margt hefur breyst, býsna rætt til eins betra í okkar samfélagi frá síðustu öld, í Skagafirðinum og annars staðar, þó það gefi ekki tilefni til kæruleysis eða andvaraleysis. Og fátækt því miður ennþá hluti að veruleika margra sem hér búa og vaxa úr grasi. Þrátt fyrir almenna velmegun, þá eru verkefnin ærin og þau blasa hvarvetna við okkur. En munum hvers við erum megnug. Munum hvað hefur áunnist á síðustu árum og áratugum. Höldum áfram að setja markið hátt að virðingu við hvert annað og að virðingu við brautryðjendur sem á undan gengu. Nú má spyrja, hvað þá orðið okkar starf? Og höfum við sem þjóð gengið til góðs á liðnu ári? Slíkur best að hver og einn svari fyrir sjálfan sig. En ég get sagt það sem forsætisráðherra, fyrir hönd okkar sem hefur verið treyst til að leiða stjórn landsmála, að vera meðvituð ábyrgð okkar. Alltaf, alla daga. Og við gerum okkar besta fyrir fólki í landinu og fyrir Ísland til framtíðar. Margt hefur gengið vel. Margt getum við gert betur og stundum lendum við í mótvindi. En við hétum því að láta verkin tala og vera samstíga ríkisstjórn, bæði í sigri og þraut. Það hefur gefist vel.
En það göngum við hreint til verks og höfum tekið stórar ákvarðanir sem stundum hafa verið erfiðar og staðið þétt saman við að fylgja þeim eftir. Þrátt fyrir nokkra ágjöf og skakkaföll í atvinnulífi, þá erum við staðráðin í að rétta ríkisfjármálin af og kvikum hvergi frá þeim markmiðum sem við höfum sett okkur allsherjar tiltekt í ríkisrekstri og stöðvun hallarekstrar. Þannig leggjum við grunn að nýrri sókn á traustum grunni. Það er ekki vandalaust að sigla mótvindinn, en þá er mestum vert að bogna ekki, að hrekjast ekki á leið, heldur halda traustri stjórn, ekki síst á því sem við höfum þó stjórn á sjálf. Þess vegna er gleðilegt að á fyrsta ári nýrrar ríkisstjórnar hafi tekist að helminga hallan á fjárlögum og lækka ríkisskuldir 7,5% af vergri landsframleiðslu. Vextir í landinu hafa lækkað 5 sinnum á einu ári, en betur má duga skal. Og þrátt fyrir nýleg tíðindi minnstu verðbólgu frá árinu 2020 lætur sá landsins forni fjandi en þá á sig kræla. En við munum halda verðbólgunni í skefjum á nýju ári og það gerum við aðeins með stefnufestu. Lægri vextir hafa þegar skilað hátt í 60.000 krónum á hverju mánuði í veski meðalheimilis sem er með óvertryggt íbúðalán. Það munur að minna. Og með enn lægri vöxtum mun atvinnulífið eiga þess kost að fá fjármagn til uppbyggingar á viðunandi kjörum. Á sama tíma pössum við upp á velferðina landa allt, byggjum hjúkrunarheimili, lögum vegi, eflum meðferðarúrræði og tökum markviss skref til að bæta afkomu eldra fólks og öryrkja. Við göngum til verka í orkumálum og tökum á útlendingamálum af festu og sanngirni. Loks hefur Alþingi samþykkt lögfestingu á samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Við höggvum á hnúta sem hafa harðnað á liðnum árum. Þar má nefna sögulegt samkomulag við sveitarfélögin í landinu þjónustu við börn með fjölþættan vanda. Frumvörp öryggisvistun ósakhæfra einstaklinga hafa nú komið fram eftir allt of langa bið og sátt hefur náðst stofnun innviðafélags loksins til að byrja aftur að bora jarðgöng á Íslandi og hefja aðrar stærri samgönguframkvæmdir. Svo mætti lengi telja. Við tökum til í ríkisrekstrunum, við einföldum regluverk, mótum atvinnustefnu og vinnum að sátt í samfélaginu almenn auðlindagjöld. Í stuttu máli, við gerum það sem við sögðumst ætla að gera og við skorumst ekki undan. Þjóðin valdi nýtt upphaf í kosningum og það hefur hún sannarlega fengið. Nokkuð hefur borið á úrtöluröddum sem nýta hvert tækifæri við hverja þraut og hvetja ríkisstjórnina til að hverfa af leið. Mjög hefur verið þrýst á stjórnarmeirihlutann að falla frá öllum þeim aðgerðum og erfiðu ákvörðunum sem eru til þess fallnar að laga afkomu ríkisins. En hver sagði að þetta ætti að vera auðvelt? Við vorum kosin til að leysa mál og taka erfiðar ákvarðanir. Auðvitað mætir það mótspyrnu, en ekki hvað. Það er bara eðlilegt. Ekki síst er verið að grípa til aðgerða sem hafa lengi setið á hakanum, einmitt vegna þess að það er auðveldara að bogna og bakka. En við leysum ekki málum með því að bogna og bakka. Þannig náum við ekki árangri. Þetta vitum við og þetta vissu fyrri kynslóðir sem lögðu grunn að fullveldi Íslands og framförum í þá þjóðar á síðustu öld. Á alþjóðlegum vettvangi hefur verið í mörg horn að líta að undanförnu. Það er strekkingur á sviði stjórnmála. Breytingar verða í viðhorfum og afstöðu stórvelda, en geisar stríð í okkar heimshluta og ekki svo fjarri okkar friðsæla landi eru framin óhæfuverk. Ég get verið hreinskilin með það að sem forsætisráðherra hef ég varið meiri tíma á erlendri grundu en ég hefði sjálf kosið. En það geri ég til að sinna hagsmunum Íslands og eiga í góðum samskiptum við leiðtoga okkar nánustu bandalagsríkja á óróatímum. Það er lífsnauðsyn fyrir Ísland að villast ekki í ólgusjó. Látum hvorki glepjast af stundarhagsmunum né hrífumst með sviftivindum í stjórnmálum annarra ríkja en okkar eigin. Höldum sjó, höfum augun opin og gætum hagsmuna Íslands. Stöndum þétt með bandalagsríkjum en berjumst gegn hverskins tollum og viðskiptahindrunum sem bitna á íslensku atvinnulífi. Við erum ávallt vakandi fyrir breytingum og tökum mið af þeim
í okkar stefnu. En umfram allt, höldum traustataki í sjálfstæð okkar og fullveldi. Ég aldrei jafn stoltur Íslendingur og því ég kem fram fyrir hönd þjóðarinnar á fundum erlendis. Það merkilegt að jafn fámenn þjóð á jafn afskekktum stað og hér í Norður Atlantshafi hafi svo ríka menningu og tungu og þann styrk sem þarf til að standa á eigin fótum frammi fyrir ríkjum sem eru miklu fjölmennari og voldugri en við. Óvíða eru lífskjör meiri í heiminum en einmitt hér á okkar fallega landi. Það má þakka áræðni, útsjónarsemi og samheldni í gegnum tíðina. Kæru landsmenn. Örlög okkar fléttast saman í tímans rás og úr því verður saga Íslands. Ein og sér erum við agnar smá, en saman erum við mikils megnug. Og með persónulegri ábyrgð hvers og eins byggjum við Ísland og sköpum okkur glæsta framtíð. Verum og gerum okkar besta á nýju ári. Gleðjumst þegar gengur vel og skemmtum ekki skrattanum með þarflausu sundurlyndi. Við getum verið ósammála og til þess eru stjórnmál í lýðræðisríki að takast á og leita lausna. En ýkjum ekki ágreining og æsum ekki upp sundrungu á óþörfu. Sýnum heldur samkennd, skilning og virðingu fyrir ólíkum sjónarmiðum og aðstæðum fólks. Verum áfram samstiga þjóð í sigri og þraut. Leifum engum að kljúfa okkur og höfnum svartakalsrausu að íslenska leiðin sé ekki lengur fær og hér þurfa að kúvenda hugum okkar og háttum. Ekkert fjær sanni. Gætum að því sem gerir Ísland að frábæru landi og glötum aldrei samstöð okkar, stolti og virðingu. Þá mun okkur farnast vel. Ég trúi því að nýja árið sem nú fyrir í hönd verði gott ár og að saman uppskerum við ríkulega á næstu árum og áratugum. Ég óska landsmönnum öllum gleðilegs nýs árs með vonum heilsu, hamingju og þjóðarheill.